Ou te faatalofa foi le maimoaga o le tatou nuu nei foi ua tatou feiloai i le taualuga o le tatou polokalame o Tala Mai Samoa. Ae usi maia ia o se faaopoopoga lenei. E muamua atu i tatou tala. I le tuuina mai ai ma le faalauiloa mai ai o nisi o faamanuiaga tau tupe mai le Malo o Ausetalia mo Samoa e ala i le taaloga o le lakapi, o lea ua faailoa le finagalo o le Afioga i le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, i le seleni e pei ona faamatuu mai, ma e tatau ona i ai e tusa ma aiaiga na la fesootai ai ma le Ofisa o Sooupu po o le Konesula o le Malo o Ausetalia e i ai le sao o le Faigamalo i le vaevaeina ma le lufilufiina o lenei seleni ona o tulaga o faafitauli o lo o tulai mai i totonu o le iuni lakapi a le atunuu. O se auiliiliga lenei o lenei tala. Taimi muamua, o lea ua faapea mai ai Ausetalia, le 50 miliona lea mo le 5 tausaga, tai 10 miliona Ausetalia i le tausaga, e avatu e fesoasoani i le lakapi Samoa, Super Rugby. Ae faapea mai, e i ai le involvement a le Malo, e le o ave saoa i o le iuni lakapi a Samoa. E seiloga e saini le Malo. O lau la tala na fai i le Malo o Ausetalia, faamanino mai le stand a le Malo i le tupe lea. Ou te le manao e saini le Malo ae omai ma ni aiaiga faapea e leai ai se lima o le Malo e aafia i le lufilufiina o le tupe lea. A faapea lea ua aumai e le Malo o Ausetalia e aafia le Malo, e tatau ona i ai faiga faavae ma faiga e aafia ai le faasoasoaina o le tupe lea ina ia mautinoa o lo o sao ma sagatonu i le tulaga e faaleleia ai le lakapi Samoa. O le taimi lenei, e le toe na ma se laina le tulaga lea e i ai le tatou iuni lakapi. Ma e le o faaloa foi au tala i le tulaga i le auala e toe fofo ai le iuni lakapi. Ua uma ona ou lapataia muamua, vaai, aua le toe faapolokikia le faiga o le iuni lakapi. Faatalanoa tulaga lakapi i le tagata taalo lakapi ma ia run lelei le iuni i le mea e tatau ona i ai. Na ou amia lea e le gatia, na ou amia uma lava Taitaifono ma Peresetene o iuni uma, masalo o iuni uma o Samoa e atoa le 30 na matou i i. Na ou faaalia loa i ai o lou manatu lea, vaai outou, o lea ua fai mai le Malo o Ausetalia e i ai le aia a le Malo o Samoa e faatonutonu ai le tupe lea mo le iuni lakapi. Na ou taua loa lea i ai o le manatu lea e i ai le finagalo o le Malo. Toeitiiti lava tatou le qualify. O le a la le vaaiga o le mea lena? O le faaletonu lena o le iuni lakapi i lana pulega. Ae le mafai ona tatou toe alo i le mea lena. O le lakapi, o le tatou taaloga e pele ia tatou uma. A o le a le mea lea tatou te vaai i le taimi lenei? Leaga results, leaga le pulega, taapeape solo, misa tama lakapi, tatuli coaches. O a foliga o le mea lena? E pei ona silafia, ua autausaga le faafitauli e pei ona tulai mai le iuni lakapi e pei ona tuuaia ai i le tele o tausaga i le lei loloa ai lea o tupe a le lakapi Samoa. E tele nisi o faitioga a le mamalu o le atunuu atoa ai foi ma nisi o tusitusiga lea na faaalia ai lagona o tagata, amata mai lava i le o lo o Taitaifono seia paia le pulega o i latou ia o lo o tuuaia e le atunuu i le tulaga o seleni po o tulaga o tau tupe lea o lo o faaletonu i le lakapi Samoa. Ma le mafuaaga lea ua faailoa tuusao ai e le Taitai o le atunuu i le feiloaiga ma Peresetene o kalapu eseese e pei ona ia faailoa, a le suia le pulega o lo o i ai nei, e le mafai ona sologa lelei le tulaga o le lakapi a le atunuu. O se auiliiliga lenei. Le pulega, taapeape solo, misa tama lakapi, tatuli coaches. O a foliga o le mea lena? E le o tulaga lelei le pulega lea e i ai i le taimi lenei. Ma ua uma ona ave lau tuualalo, Peresetene uma na omai, a outou mananao e involve le Malo i le mea lea, ona outou iloa lea, o e sui le tou pulega. Ae i le tali mai a le Taitaifono o le Lakapi Samoa, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lea lava o lo o ia finau ai ina ia sainia e le Alii Palemia le tulaga o fesoasoani ma seleni ina ia faamatuu mai mo le lakapi a le atunuu. Peitai ane, e le o lena le tulaga e pei ona silasila totoa i ai le Afioga i le Alii Palemia, O le faafitauli, e tatau lava ona ulufale le faigamalo ina ia i ai lo latou sao e ala i le mataitu ma le lufilufiina o tulaga o seleni e pei ona tuuaia ai i latou o lo o faagaigoia ma tauavea le pulega o le lakapi. O se finagalo lenei o le Afioga Tuilaepa. Mai Ausetalia, na aumai la e uma ona talanoa ai ia tatou Toga ma Fiti. Ia, aumai loa lea o seleni ia e faatupe ai le tatou lakapi, matua lava. Seleni mea tau taaloga. Mea tau taaloga lakapi. Okay. Talanoa loa lea o Fiti, Toga ma tatou, ma fai loa le latou tonu o le a ave loa le poloketi lenei e mo mo atunuu uma e toatolu. Ave, ae sau loa le iuga a Ausetalia, e tatau ona faaauala atu pea i le Malo. O lona uiga e tatau ona saini ai le Taitai o le Malo. O si faafitauli la lena lea na feagai ma matou. Ia alu loa le, o loa le matou Komiti, ave ia Fiame, se i vaai i le umi. Faamatala, faamatala, faamatala ia Fiame. Ia fai mai loa Fiame, ia, manaia. Ia, e taatia ifo i ina se i ou faitau ai. La e viga mai Ausetalia. Ova i logo masina o faitau ai lava ia, oo mai fua, e alu ese lava Fiame e le i faia, e le i sainia lava Fiame. E alu atu loa Laauli. Ia oo foi i ai ia Ausetalia, le High Commission o Ausetalia talanoa i ai. Toe pau lava le mea la e faatali o le saini a le Malo, leaga e auala mai i le Malo. E fai mai loa la o Laauli, manaia tele o lau saini. A lea foi la ua ou faalogo atu, la foi ua i ai le a foi se faiaga. Ia la foi la ua iloa e le Malo o Ausetalia. O le tulaga la lena o lea e faatali nei i ai. I nisi o tatou tala mai le Faamasinoga i le faaiuga o le vaiaso, o lea ua tuuina mai le faaiuga a le Faamasinoga e tauala mai Lana Afioga i le Faamasino Sili, Sir Tiusi Mativa Perese, i le mataupu e pei ona i ai nei i luma o le Faamasinoga i le itumalo po o tagi tau faiga palota a le itumalo Falealili Nu.1. I le faaiuga na tuuina mai e le Afioga Sa Tiusi Mativa Perese, o lea ua ia faamaonia ai e tusa ma lana faaiuga na tuuina mai, le aafia lea o faiga faaalatua i le 100,000 e pei ona taua, lea na tuuina atu e le Afioga a Toelupe Pulemunuko Onesemo agai i le Afioga a Tuiloma Lancelota Lameko i tulaga o faiga faatosina ma faiga faaalatua i le faiga palota. Pau lea o le vaega na tuuina mai e pei ona faamaonia e le Faamasinoga, ae ua saunoa tuusao mai ia le Afioga Sa Tiusi Mativa Perese o le a tuuina mai lana faaiuga e tusa ai ma le mataupu a le itumalo Falealili Numera 1 a o le i feagai ai le atunuu ma faigamalologa o le Kerisimasi. E pei ona silafia o le mataupu lea sa i luma o le Faamasinoga o lea na taumafai atu i ai ia itu e lua mo le toe faaui mai tua, peitai, na ulufale ma finau le talosaga ma talia e le Faamasinoga le talosaga a le HRPP lea na finau ai le HRPP ina ia aua ne i ola tuuina mai i tua le mataupu a le itumalo Falealili Numera 1. Pau lea o le mataupu po o tau faamasinoga ma faiga faaiga palota lea o lo o talia sona faaiuga lea ua faailoa e le Faamasino Sili o le a tuuina mai lana faaiuga a o le i feagai le atunuu ma faigamalologa o le Kerisimasi. I nisi o tatou tala, e silia ma le 30 le aofai o ie po o tulaga o le faalelega pepe na i ai le faamoemoe o le Komiti o Tina i le afioaga o Falefaa lea na faalauiloa i le taeao o le Aso Toonai nei. Na faatasi atu ai le tatou pokalame ma molimauina le tulaga matagofie o ie tetele e amata atu i le 25 aga seia paia le 40 aga le lapopoa ma le tetele o ie e pei ona faailoa i le taeao nei. O se tulaga na molimauina foi le auai o le faaili a le malu o le Malo o i latou ia na taitaia le pokalame ma le faamoemoe e pei ona faatino lava i le afioaga o Falefa i le taeao nei. Na maua le avanoa, fesiligia ai ia le tamaitai ia Ane, o ia o le Peresetene o le Komiti o Tina o le afioaga o Falefa e tusa ai ma le faamoemoe ma le aotelega e pei ona i ai lenei aso. I le taeao, ua muamua ona faamoemoe. A mea se i aumaia se aotelega o le faamoemoe i le aso. Ia, o le faamoemoe i lenei aso, o le faalelega pepe a le Komiti a Tina ma Tamaitai, aemaise foi le tausi a le alaalafaga nei o le Falefa. I lenei faamoemoe ua fa nei tausaga o faia. O le naunautaiga ia ina ia faauma ai galuega a le Komiti i le tausaga, ia ma taape ai loa i le Kerisimasi ma le tausaga fou. O lenei foi faamoemoe na aofia uma ai pitonuu e fa o le alaalafaga, pitonuu e fa o Saleapaga, Sanonu, Gagaemalae ia ma Sagapolu. Ia, le naunautaiga lava ina ia galue lava le tina ia i lana ie, ia aua lona faalavelave. Ia a faapea foi e manao e faatau e maua ai sana seleni, ia e leai se afaina. Ae o le faamoemoe na amata ona tapena mai i le amataga o le tausaga, amata lava ia Ianuari, ia ua faatalatalanoa ina ia amata loa ona tapena, ia ua sauniuni ai tina aua le faamoemoe faaiu o le tausaga. Ia o lea la ua tino mai lenei aso, manaia le vaavaai atu e 40 le aofai o ie na faalele i lenei taeao. Ia e 13 ie 20 aga agai i le 29 aga, ia ae 27 ie 30 aga agai i luga. O le tau lava i le 46 aga. Ia o le galuega lena a nai tina na fai i lenei tausaga atoa, ia aemaise ai foi le faamamaina o le alaalafaga i masina taitasi, ia ae taualuga ai loa le faalelega pepe i le faaiuga o le tausaga. Le faamoemoe lea i le aso e faamoemoe e toe faatino foi le tausaga fou. Ia, o le faamoemoe lava ia e faauma i ai galuega a le Komiti i tausaga uma. Ia, e se i oo foi la ia Ianuari ona toe fono lea o le Komiti, ia e toe talanoa aua e tatau lava ona aumai le maliliega a le Komiti. O le a foi se faamoemoe e faauma i ai galuega a le Komiti i lea tausaga. Ia a oo atu foi ia Ianuari e malilie lava ia tina ma loomatutua e faifai pea le faalelega pepe, ia o le a toe sauni foi i le faalelega pepe i le tausaga fou. Ua tai fia se aofai o tina sui auai o le mafutaga? Ia, o le nuu nei o Falefa e fa pitonuu, fa pitonuu, ae pe tai 30 agai i luga ia le aofai o sui o pitonuu. Tusa la pe ova atu i le 100 le aofai o tina, ia ae leaga e le i omai uma le Komiti i lenei taeao ona na o tina ia e i ai latou ie, lea na omai e faalele latou ie, ae o le aofai lena e 100+ tina e toatele. E le mamao atu ia faalelega pepe po o faamoemoe foi a nisi o afioaga e pei le afioaga o Manono ma sa manino ai sa faaaogaina ia le fesoasoani o le poloketi o le miliona e faapefea ia le taeao nei. Ia, o le tulaga foi lena, na maua le 15,000 a le Komiti mai le poloketi a le miliona i le tausaga na tea nei, oi le amataga o le tausaga. Ia, o lena la lea na fai ai loa le fuafuaga lea, ia e fai ai foi le tau nai taui o seleni i nai tina. E moi e le na o sina seleni laitiiti, a e le taitai ona gafatia ai le galuega fita a tina, ia ae pau o se mea ia tau ane ai le tigaina o nai tina. Na faapena foi le tausaga na tea nei, na maua le 10,000 i le Komiti Komiti Faavae, i le Fono Faavae, le poloketi lea o le miliona. Ia, manu mo lenei avanoa, e momoli foi ia alofaaga ma faamanuiaga o Kerisimasi o la e maimoa mai ia alo ma tamafanau, tupu ma tamalii o le afioaga o lo o alaala ma faamautu i atunuu mamao. Ia, avea foi lenei itula e momoli atu ai le faafetai tele lava i le lagolago mai i le Komiti a Falefa i lenei tausaga, aemaise o le tausaga atoa e savalia ai lava le alaalafaga e asiasi i le tumama lautele, aemaise foi o le faamamaina o tafafale ia o luma o le auala, ia aua lava asiasiga a le Malo. Ia e momoli atu ai foi le faafetai tele i le matou nuu i le tapuaiga a alii ma faipule i le lagolago mai i le faamoemoe o tina, aemaise foi la le nofo mamao mai a alo ma fanau o lenei alaalafaga i atunuu mamao. Faafetai tele lava le manatu mai, faafetai le alolofa mai i tina, ia aemaise foi o le tou lagolago e ala foi i auala eseese ia ua maualuga ai lenei aso. Manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou, tatou toe feiloai i lea tausaga. Faafetai, malo lava saunoa. Faafetai. I nisi o tatou tala, i le tulai mai o le faaletonu i le galuega ma le faatinoga o le auaunaga a le Ofisa o Sooupu a le Malo, e pei ona latou mua'i faailoa ai le Afioga a Toleafoa Dr. Viali Lameko ua filifili e avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Peitai ane, e tusa na o le 10 minute talu ona faailoa lea tulaga, ae toe tuu i lalo lea faasalalauga, ae toe tuuina ifo le filifilia ai lea e le Malo po o le Kapeneta o se tasi o tamaitai ua loa foi lana tautua i totonu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina e avea ma Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le tulaga lea e pei ona filifilia ai le tamaitai ia June Skellen Lui, ua 40 tausaga talu ona ia auauna ma tautua i totonu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ae o se tasi foi o loia umia le tulaga o faailoga maualuluga mai se tasi o Universite i totonu o Engelani. O le feseeta'i ma le sasi o le faatinoga a le Ofisa o Sooupu o le Matagaluega a le Malo, o lea na oo i ai pe na pa'i ai le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia e tusa ma lea faafitauli. O se auiliiliga lenei o lenei tala. E le alo le ata o le laau. O le mataupu lenei, sa le tatau ona faasalalaua e le Peresetene seiavanaga ua ou fai atu e faasalalau pe aumai i luga o le tatou polokalame lenei. O ala na o mea i lou talitonuga. O i foi lea e puipui ai faaiuga uma a le Kapeneta e tatau ona alu atu i inei ia te au. Amata atu nei mo le lumanai. A faapea sa i ai ni faaiuga faapena na fai i le lumanai i le taimi ua sola, gone were the days. A o le taimi la nei, o le mea la lea e tupu. Ia, ua feseeta'i le aumaiga i luga o faaiuga a le Kapeneta, ae avatu i lalo i le Press Secretary ua ese le mea ua faasalalau. Ma o lea na ou faamalulu atu ai, e i ai mea e tutupu, e i ai foi aoaoga mo le lumanai. O lo o faasolo le faiga faaiuga i le taimi lenei ma le mataupu e toe tuuina atu i le PSC e iloilo tonu ai se faaiuga talafeagai e uiga i le sasi lea na fai. Ae pei ona ou fai atu, ua tautino e latou o lo o i lalo o le tatou Press Secretariat, ua le ogatusa le mea ua faasalalau ma le mea lea na aumai i le Kapeneta e faasalalau. Ma e taatia mo le taimi lenei se i fai le faaiuga mulimuli. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua faailoa i luga o le itulau a le Matagaluega o Malu a le Malo lo latou manaomia ma le sailia ai lea o se tasi o taulealea e 21 tausaga e suafa ia Tia Mealofa po o Masi Mealofa mai le afioaga o Samatau, Sasaai, i Savaii po o Lalovaea i nei Upolu. O lenei alii o lo o faaalia i le Matagaluega i se pepa mai le Matagaluega o Leoleo, o se tagata o lo o sailia e le Matagaluega le maualuga o tulaga o soligatulafono i le moliaga lava o le talepe fale, ulufale faamalosi ma le gaoi po o le aveesea lea o meatotino. O lea la ua faalauiloa le Matagaluega ona o le tele o nisi o soligatulafono o lo o tulai mai, lea lava o lo o taua ai le suafa o lea taulealea po o lea talavou. O le mafuaaga lea ua tatalo mai ai le Matagaluega o Leoleo i le mamalu tele o le atunuu ina ia fesoasoani atu i latou sailiiliga ma le latou galuega i le tausailia lea o le taulealea 21 tausaga mai le afioaga o Samatau ma Sasaai ma Lalovaea. Ua tatalo mai foi le Matagaluega, afai lava o i ai se tasi o ia silafia se tulaga o i ai atoa o lo ma se vaega o lo o vaaia i ai, e lelei ona faafesootai atu le Matagaluega o Leoleo i so o se ofisa o Leoleo Latane mo le faatinoga o lea galuega mo aua lava le saogalemu o le mamalu o le atunuu. O se tasi lenei o soligatulafono ua maoae le tulai mai lenei vaitau o le talepe fale, le ulufale faamalosi, gaoi po o le aveesea lea o meatotino ae faafesuiai ma tulaga o fualaau faasaina. Taualuga tatou polokalame ia o tatou tala mai Samoa lenei vaiaso sa tatou feiloai, tatou feiloai le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia.